Scotcher a Keats dros y bel, fe fydd hi'n Elliot Scotcher dros y wal ac yn taro postyn. Ond dyna'r agosan i wedi dod at gol ergyd nerthol, ergyd dda gan Elliot Scotcher. Cyffyriad da gan Griffiths at Fawcett, lan at Wilson. Wilson! O, chydig heibio'r postyn. Thomas a Hayes dros y gigrydd, 5 yn y wal. Thomas! O, arbediad da gan Matthew Turner. A Matthew Turner y gol geidwad ifanc ar fenthyg o Leeds yn gwneud yn dda yn y gol. Danny Williams yn chwilio am Wilson. Wilson i mewn. Wilson i ffenio tuag at gol. O, yr arbediad yn un wych gan Caernarfon. Crowther geith e ail gyfle. Croesi allan gan Watts. Cyfle i Hwlffordd i wrth ymosod. A dyma Jack Wilson. Wilson gyda Williams tu allan iddo fe yn dewis y bas tuag at Griffiths. Griffiths ymlaen at Fawcett. Fawcett yn croesi. Ond y bel yn cael ei thalo lawr. Y Hwlffordd am gic o'r smotyn. Maen nhw'n protestio, ond y gorau gewn nhw yw cic gornel. Williams ar gic gornel. Pemberton mae'n rhydd Wilson! O, na lawio fanna te. Wel, mae Wilson yn methu credu, mae'r bel wedi tasgu oddi ar yr amddiffynwr i Caernarfon. Watts sydd yn oiadau ennill meddiant, ond eto ni cholli ddi a Mendes. Lan a Bradley, cyfle fan hyn. Bradley mewn i'r cwrt Cosby. Bradley at... O, ni thynnu ddi heibio'r postyn. Cyfle gorau yr ail hanner i Caernarfon. Hayes a Watts yn brwydro am y bel. Mae'n cael ei ffenio'n glir gan Pemberton yn syth at Noah Edwards i Caernarfon tu fewn at Darren Thomas. Thomas yn gweithio hunan ar draws ar ergyd Ishel. Campus gan Darren Thomas. Brookwell, sgiliau da i giro symyfiol. Brookwell yn mynd i hunan. Nôl ar ei drod chwith. Allan at Hayes. Hayes yn mynd y cwrt Cosby. Ceisio creu ongl am ergyd. Dyma Thomas. Thomas tro hwn ar ei drod chwith. Mynd ar draws. Thomas yn parhau i fynd. Y croesiad yn y postyn pellaf mae Mendes yno. Mendes! Nôl at Hayes! A mae Caernarfon ar y blaen. Yn erbyn rhediad y chwarae. Chwarae gwych gan Darren Thomas yn y lle cyntaf i groesi at y postyn pellaf. Mendes yn neud yn wirthiol gyda'r coesau hir. Ac yna nôl at Mike Hayes. A Hayes yn rhwydo i drydydd gol o'r tymor. Lles o chwaraewyr yn disgwyl am y bel hir gan Tancock. Ond mae'n Ishel. Lan gan Pemberton, mae'n torri'n garedig i Fawcett. Fawcett ymlaen at Wilson! Ar draws at Williams! A mae Hwlffordd wedi cael ei heiddiant. Yn y funud ola 1. Mae Danny Williams wedi sgorio i 5 gol o'r tymor. Hwlffordd 1, Caernarfon 1. Do, oedd yn game scrappy, ond oedd ddim lot rhwng y ddau dîm. Ti'n meddwl, falle nhw gael y cyfleoedd gorau yn y game. Ond ar ôl mynd un i fyny, efo munud i fynd, hwnna ydy peth anodd i cymryd. Ti eisiau ystod bechgyn i tyfu fyny a gweld y game allan ac yn ffodus ni heb di wneud o. We've had enough chances most probably to secure 3 points, but to be fair, you know, they've defended well, they put bodies on the line, and unfortunately we had to wait again till 94th minute to get a really important goal. We defended so well all game, we kept them out on numerous occasions, we put our bodies on the line, and fortunately that's football, you switch off for a split second and it's a goal that can happen as quick as that. So we're frustrated as a team, but we'll go again next week.